Chronicles pakhatna bung 16. Chun Pathien bawm chu an hung lak lut a, Davidin a lo siem puon in lailung lai taka chun an inṭhut a. Chun Pathien hmaa pumrawhmang thilinhlan le inremna thilinhlanhai an inhlan ta a. Chun David chun pumrawhmang thilinhlan le inremna thilinhlan chu an hlan hnung chun Lalpa hmingin mipuihai chu mal a sawm a. Chun Israel mihai mi tin el chu a nuhmei a pasalin beitlang le satlin le grep ra ṭawl bawr a pek seng a. Chun Levi mihai mi ṭhenkhat chu Lalpa Israelhai Pathien chu inpakin lawmthu an hril a. Ama chawimawi dingin Lalpa bawm hmaa rawngbawl hlak ding chun a ruot a. A hotu tak chu Asap a na, ama dawttu chun Zekaria hai, Jaziel hai, Semiramoth hai, Jehiel hai, Matithia hai, Elab hai, Benaia hai, Obed-edom hai, Jeiel hai, ṭingṭang le pherperkhuong puhai an nih. Asap chu darben thekin ring taka sutin, thiempu Benaia le Jahaziel hai chu Pathien thuthlung bawm hmaa chun tawtawrawt leh an um zing bawk a. David lawmthu hrilna hla. Chun chu ni chun David chun Asap le a unauhai Lalpa hmaa lawmthu chu inhlan dingin a ruot hmasa tak a. Aw Lalpa kuoma lawmthu hril unla, a hming lam ro, mi tin lai chun a thilthaw chu inhriettir ro, ama chawimawiin hla sak unla, ama inpakin hla sak ro, a thilmak thaw po po thu chu hril ro, a hming inthieng chu suong ro. Lalpa zawngtuhai lungril chu hlim raw se. Lalpa le a hratna chu zawng unla, a hmel chu zawng rawp ro. A thilmak thawhai chu hre zing ro. A thilmakhai le a baua a rorel suokhai chu. Aw a siehlaw Israel thlahai, Jakob thlahai, amain a thlanghai. Ama chu Lalpa ei Pathien chu a nih. A rorelhai chu hnuoi chung po poa hin a um a. A thuthlung chu kumkhuoin hre zing unla, suon 1000 chena a thu lo pek chu. Abraham kuoma a thuthlung le Isak kuoma a lo inkhamna chu. Chu bawk chu thuruot ni dingin Jakob kuoma a suknghet a, Israel kuoma kumkhuo tluonga thuthlung dingin, Kanaan ram hi i kuoma peng ka ti che a, i ro chanpuol ding chu, tiin. Mi tlawmte chau in ni lai khan a nih, mi tlawmte chau, chutaka mikhuol chu in na, hnam tum tum kuoma an fe lawn a, ram tum tuma inthawkin mi tum tumhai kuoma tu nek sawr khawm a phal naw a, a nih, anni leiin lalhai khawm a kawk a, ka hriek nalhai chu tawk naw unla, ka zawlneihai pawi hrim hrim khawm tawk naw ro, tiin. Leihnuoia um po pohai, Lalpa chawimawiin hla sak ro, ni tin a sandamna thu chu inhriettir ro. Hnam tin lai chun a ropuizie hril unla, mi tinrenghai lai chun a thilmak thawhai hril ro. Lalpa chu a ropui a, nasa taka inpak ding a ni si a, Pathien po po neka ṭi ding a nih. Mipuihai pathienhai chu milimhai an ni si a, Lalpa ruok chu vanhai khi a siem a nih. Chawimawina le ropuina a hmaa an um a, hratna le mawina chu a hmun inthienga an um a. Mi tin chi tinrenghai Lalpa kuoma pe unla, Lalpa kuoma chun ropuina le hratna pe ro. Lalpa kuoma a hming ropuina chu pe unla, thil inhlan ding chawiin a hmaa hung ro. A thienghlimna mawina inbelin Lalpa chu chibai buk unla, leihnuoia um po pohai a hmaa chun inthin ro. Khawvel khawm hi an hning thei nawna dingin suknghetin a um a, vanhai khi lawm takin um sienla, hnuoi khawm hi hlim takin um raw se. Hnam tin lai chun Lalpa chu lala a ṭhung a, ti ro. Tuipui le a sunga um po pohai hi inri hum hum sienla, ram le a sunga um po pohai hi lawm takin um raw se. Chu pha chun ram hnuoia thing po po hi Lalpa hmaa hlimin hla sak an tih. Hnuoi rorel dingin a hung ding a ni si a. Aw Lalpa kuoma lawmthu hril ro, ama chu a ṭha si a, a zangaina chu kumkhuoin a um zing si a. A kuoma chun, Aw Pathien, nang kan sandamna, mi sandam la, nangin mi ṭhuoi khawmin hnamhai laia inthawk chun mi sanhim la, i hming thienghlim kuoma lawmthu hril ding le nangma inpakna chawimawi dingin ti ro. Lalpa Israelhai Pathien chu inpakin um raw se, chatuona inthawka chatuon chenin. Chun mipui po po chun, Amen, an lo ti a, Lalpa an inpak ta a. Pathien bawm enkawl dinga Levi chihai ruota an um thu. Chun ni tina sin ṭulzie ang peia rawngbawl zing zing dingin Asaf le a unauhai chu Lalpa thuthlungna bawm hmaa chun a sie ta a. Obed-edom le an unauhai chu 68 hai le Jeduthun naupa Obed-edom le Hosa chu kawtkhar vengtuhai ni dingin. Chun thiempu Zadok le a unau thiempuhai chu Israelhai kuoma thu a pek tah. Lalpa dana inziek ang po po anga zing tieng le zan tieng tina pumrawhmangna maichama pumrawhmang thilinhlan chu Lalpa hmaa inhlan dingin Gibeona bawlhmuna chun Lalpa biekbuk hmaa chun an um a. Chun an kuoma chun Heman hai, Jeduthun hai, an hming lama thlanghai umhai chu a zangaina chu kumkhuoin a um zing leia Lalpa chu lawmthu hril dingin an um a. Chun anni laia Heman le Jeduthun chu an ring zing zing ding darbenthek le tawtawrawt le chun an um a. Pathien hlahai sakna dingin hla sakna thuomhnaw kim le chun. Chun Jeduthun naupasalhai chu daikawt khara um ding an nih. Chun mi po po chu mani in sengah an ṭin ta a. Chuongchun David khawm a sunghai malsawm dingin a ṭin ta a.